Le décor a quelque peu changé, puisque maintenant c'est l'univers de Claude Mercutio qui va prendre possession de cette scène. Et cette scène, qui est assez grande pour une scène de théâtre, vous avez vous-même rencontré des théâtres plus petits. Cette scène, eh bien, elle vient après moult scènes prestigieuses, parce que il faut voir qu'il a débuté au théâtre de l'Atelier, n'est-ce pas, cher à mon cœur de Montmartroise, le Palais de Chaillot, le Sarah Bernard, le Théâtre Antoine, le Vieux Colombier du temps où il n'était pas une annexe de la Comédie Française, du temps où il y avait des colombes au Colombier, et Berthaud, le Grand, avant qu'il n'y ait le petit à côté qui lui pique tous ses Molières. Et le Théâtre des Ambassadeurs, avant qu'il ne devienne l'espace Pierre Cardin. J'ai l'impression de vous raconter l'histoire du théâtre. Hein. Oui. C'est une façon aussi de saluer André Degaine, le meilleur historien du théâtre, n'est-ce pas, qui restera toujours dans nos mémoires. Le Théâtre des Mathurins, le Théâtre Édouard VII, et également des festivals. Des festivals, des festivals. Val. Les festivals. Val. Ça rime avec fond. Extra. Ça, notons-la pour dimanche prochain. Donc celui d'Orange, celui de Sisteron, celui d'Arles, plusieurs fois évidemment, et notamment quelques films, dont 25 films en tout, mais il n'y en a que 2 qui lui sont revenus. Il ne faut pas oublier une chose, c'est que Claude a un passé tellement vertigineux que évidemment il ne peut pas se souvenir de tout, surtout qu'il se souvient essentiellement du spectacle qu'il va vous donner ce soir. Et lui sont revenus de 1959, une bonne cuvée puisqu'il a fait 2 films. La Nuit des Traqués. La Nuit des Traqués qui est ressortie dans le label René Château Vidéo, où il était en compagnie de Philippe Clay et de Samy Frey. Et la même année, Les Dragueurs. C'est la fois où il enfonce la tête de Charles Aznavour dans un bol d'eau, au grand déplaisir d'ailleurs du dit Charles Aznavour. C'est un peu comme Jean-Pierre Rochette. Jean-Pierre Rochette est resté célèbre parce qu'il a manqué casser la figure à Jean-Pierre Daroussin dans Qui d'autre plume la lune, et qui donc là-haut plume la lune, et d'avoir engueulé Thierry Lhermitte dans Un Indien dans la ville. Ce type-là est un danger public. Et donc, il a côtoyé Aznavour, mais dans le rôle, c'était un mythe. C'est à l'Atelier donc qu'il a commencé, et évidemment, il a commencé comme 3e couteau, pour reprendre l'expression de Delaune, et il avait une réplique à dire, n'est-ce pas, lorsqu'on nommait son personnage, il devait répondre « présent ». Et ça, c'est magnifique, c'est dans Les Oiseaux de Lune, c'était décembre 1955. Et depuis décembre 1955, depuis ces Oiseaux de Lune au Théâtre de l'Atelier, à la poésie, Claude Mercutio a toujours répondu présent. Au théâtre, Claude Mercutio a toujours répondu présent. À l'amitié, à l'entraide, Claude Mercutio a toujours répondu présent. Et c'est pourquoi l'échelle à coulisses est tellement heureuse de lui remettre ses clés ce soir. Ses clés à Claude Mercutio. Je suis très content de les recevoir, comme au Moyen-Âge, quand on remettait les clés de la ville à quelqu'un. Là, je ne vais pas les garder sur moi pour qu'elles ne teintent pas. Je vais les poser, bien sûr, sur le piano, mais je les rendrai quand même à Marielle pour qu'elle puisse fermer le théâtre tout à l'heure. Voilà. Merci de votre attention.
Il est absolument ridicule, et je le sais, de rédiger un testament et de ne pas mourir dans l'heure qui suit. En fait, je n'en suis pas responsable. Il arrive certaines nuits, car toutes ces lignes sont nocturnes, qu'une voix, venue d'une certaine région de moi-même où je ne mets jamais les pieds, se fasse entendre avec une telle violence que j'ai l'impression réelle, presque physique, d'entendre la voix de quelqu'un d'autre. Ce qui remonte à la surface vient quelquefois de si loin que j'ai du mal à le reconnaître au passage. Et pourtant, je n'invente rien. Je n'ai jamais rien inventé. Je me contente de transcrire le mieux que je peux, en espérant que vous saurez y déchiffrer un peu de vous-même. Je le souhaite vraiment. Mais si ce n'est pas le cas, tant pis, je n'y peux rien. De toute manière, les ouvertures de testament ne font jamais plaisir à tout le monde à la fois. Certains soirs, où vous saoule le dur besoin d'aimer, on donnerait son âme pour un baiser de femme, on donnerait ses ors pour un rire de fille. Certains soirs incertains, on traîne comme un chien, on donnerait ses ors, son cœur niais comme une chanson à ces jolies passantes flairant le pauvre con, errant, plus chien perdu qu'un chien, courant la chienne par les rues sans brouillard pour y cacher sa peine. Comme un enfant candide, on ne demande rien, pas même de serrer une taille fragile, on ne demande rien qu'un regard, une aumône, une lueur qu'on garde, lanterne des nuits mauves. On ne demande rien que 4 sous d'amour, on ne rêve de rien d'autre et vivre les jours. On ne demande rien qu'une fleur de ses lèvres. On ne désire rien qu'un papillon de fièvre. Certains soirs, où vous saoule le dur besoin d'aimer, on donnerait son âme pour un baiser de femme. Mes copines du quartier ont toujours le sourire. Au début, je me disais, oh, c'est le coin qui veut ça. Je leur parlais d'amour, mais ça les faisait rire. Moi, j'étais tout jeunot, je ne comprenais pas. La femme n'est jamais très facile à comprendre. Quand je parlais d'argent, quand je parlais d'amour, elle me parlait d'argent. J'essayais les soupirs, les yeux doux, les mots tendres, mais ça ne marchait pas. C'était décourageant. Les copines se promènent à longueur de journée, le sourire accroché comme sur un dépliant, et remontent la rue en première de cordée, suivi d'un amoureux, qu'on appelle un client. C'est Nadia, c'est Michel, Pierrette et compagnie. Ça connaît le cœur humain jusqu'au fond du panier, reine de l'amour fou qu'on pratique en série, avec les miches en or et le cœur en papier. Les copines du quartier sont venues de Bretagne. Un soir, de désarroi, sont montées sur Paris. Certaines ont conservé l'accent de leur campagne, mais en 2 coulées grosses, elles ont tout appris. Elles en savent bien plus long qu'un vieux curé de campagne. Elles ont confessé tellement d'innocents qui sortaient de l'école ou qui sortaient du bagne, à l'heure du whisky, à l'heure des croissants. Mes copines du quartier me racontent leur vie. À l'heure du blanc cassis, je viens les écouter. J'ai compris le plus clair de leur philosophie. Ça m'a beaucoup appris. Ça ne m'a rien coûté. Entre Irma Langue de velours et Soso la bricole, j'ai fait l'apprentissage de quelques vérités. Je n'ai pas eu besoin de moisir à l'école. Je leur dois l'essentiel de mes humanités. Rue Blanche.
airs de fille, vos hanches font des grâces. Sirène de la terre, rose flétrie, ange démon, au soleil de minuit, les roulis de vos fesses impures abaissent les yeux des passants. Garçons de la rue Blanche, roses éblouis des quartiers de la nuit, sentinelles de Vespasienne. Les cigarettes palpitent comme des lucioles sur l'avenue qui rêve près du pudique cimetière. Roses amoureuses aux voix rauques, sous vos cils lourds de larmes exquises et de rimels très glauques, comme en chasse, il existe le bel amant secret. Oh, les marins danseurs en collant bleu, guerriers aux couleurs de printemps, oh, marlous poétiques aux cuisses de vainqueurs. Oh, les adolescents parés de mille fleurs, statues indifférentes, mais rougissantes fuites, le sourire de leurs joues, le doré de leurs yeux. Entourant les garçons et leurs ombres complices, la nuit, comme un vieillard, avec ses doigts menus, compte le chapelet des heures éperdues. Voici l'horrible gros qui dévoile ses vices, tout en discutant fort le prix de vos vertus. Roses de la rue, amoureuses éblouies, vous attendez le jour où, épouse candide, viendra celui pour qui vous vous dénuderez. Lui, beau comme un bateau, vous ancrera d'amour. Oh, candeur de la Vierge, oh, rougeur, oh, pamoison de l'orchidée qui meurt, oh, rose éblouie sous ce terrible archange, océan vertical en spasmes enchanteurs, au masque d'assassin, à la braguette d'ange. Quand on n'a rien à dire et du mal à se taire, on peut toujours aller gueuler dans un bistrot, parler de son voisin qui n'a pas fait la guerre, parler de Boumedienne et de Fidel Castro, parler, pour que l'air se déplace, pour montrer qu'on sait vivre et qu'on a des façons, parler de son ulcère, ou bien des seins de glace, pour faire croire aux copains qu'on n'est pas le plus con. Quand on n'a rien à dire, on parle de sa femme, qui ne vaut pas tripette, qui n'a plus 20 ans, qui ne sait pas cuisiner, qui n'aime que le drame, qui les couche à tout va, qui a sûrement des amants. On parle du bon Dieu, on parle de la France, ou du Fidel Cassis, qui ne vaut pas celui d'avant. On ne pense rien du tout, on ne dit pas tout ce qu'on pense. Quand on n'a rien à dire, on peut parler longtemps. Quand on n'a rien à dire, on parle du Mexique, de l'Amérique du Nord, où tous les gens sont fous, du pape et du tiercé, des anti-alcooliques, du cancer des fumeurs et des machines à sous, des soldats, des curés, de la musique militaire, de la soupe à l'oignon, de l'île de la Cité. Quand on n'a rien à dire et du mal à se taire, on arrive au sommet de l'imbécilité. L'imbécile de bonne souche mesure 6 pieds de hauteur. Il peut exprimer par la bouche le plaisir comme la douleur. N'ayant ni plume ni pelage contre la froidure ou le vent, il couvre son corps de lainage qu'on appelle des vêtements. Selon de très anciens grimoires, la peste en a tué beaucoup. Il se reproduit sans histoire. Il existe des imbéciles de toutes sortes, évidemment. On en rencontre dans les villes, à la campagne également. Dieu vous préserve de sa rage si vous le blessez par hasard. Il est terrible quand il charge. N'attendez pas qu'il soit trop tard, car à l'encontre des panthères dont ils ont la férocité, les imbéciles sur la terre vont et viennent en liberté. Les imbéciles ont des femmes. Et leurs femmes ont des amants, ce qui provoque bien des drames. Comme chez l'homme, exactement. Il en est qui font des affaires
et qui se déchirent entre eux. D'autres qui rêvent solitaires. Ce sont les imbéciles heureux. Que chacun de vous se rassure, car si ce monstre fut légion, je vous dois la vérité pure. Il n'y en a plus dans la région. Il n'est pas sûr du tout qu'il fera jour demain. Je sens déjà le sang qui cogne à mes artères. Il monte de la rue des relents de colère. Les soldats de l'absurde ont bloqué nos chemins. Les yeux des innocents, des éclats coupables. On hésite le soir à laisser voir ses mains. Les jouets du plus fort sont assez redoutables. Il n'est pas sûr du tout qu'on sera là demain. Il n'est pas sûr du tout qu'il fera jour pour nous quand le diable et son train auront posé le casque. Quelle gueule aurons-nous à la fin des bourrasques? J'ai bien peur de devoir arpenter à genoux les rues de mon Paris que j'avais cru superbe, devant des fantassins au regard d'Attila qui feront s'épanouir des grenades dans l'herbe. Crois-tu qu'il fera jour encore après tout ça? Il n'est pas sûr du tout qu'il fera jour pour nous demain. Le monde est surpeuplé de prophètes et d'apôtres. L'obscurité des uns fait la lumière des autres. Les seuls qui savaient tout, on les menotte aux mains. Et puis d'ailleurs, pourquoi parler pour ne rien dire? Le monde est en avance, ou je suis en retard. Mon amour, je crois bien qu'on a frôlé le pire. Il fait nuit, me dis-tu? Est-il déjà si tard? Pourquoi donc voulez-vous que j'aille à la guerre? Après ce que j'ai vu, avec ce que je sais, où sont-ils à présent, les héros de la guerre? Ils sont allés trop loin chercher la vérité. Quel que soit le printemps, les cigognes reviennent. Tant de fois, le cœur gros, je les ai vus passer. Elles berçaient pour moi des rêveries anciennes, illusions d'un enfant dont il n'est rien resté. Toutes les fleurs sont mortes au fusil de nos pères, bleuets, coquelicots, d'un jardin dévasté. J'ai compris maintenant ce qu'il me reste à faire. Ne comptez pas sur moi si vous recommencez. Tout ce que l'on apprend dans le regard des femmes, ni le feu, ni le fer, n'y pourront jamais rien, car l'amour est lui seul survit parmi les flammes. Je ferai ce qu'il faut pour défendre le mien. Pourquoi donc voulez-vous que j'offre ma jeunesse, alors que le bonheur est peut-être à 2 pas? Je suis là pour t'aimer. Je veux t'aimer sans cesse, afin que le soleil se lève sur nos pas. Il faut réinventer le bon Dieu. C'est urgent. L'homme est allé trop loin. La terre est vermoulue. Chaque jour, le soleil est plus décourageant. Bientôt, les innocents se tueront dans les rues. Ils sont griffes dehors. Ils ont des yeux partout. Ils ont le mal d'argent. La fièvre les tenaille. Et le plus pacifique est prêt à risquer tout pour un faux paradis qui ne vaut rien qui vaille. Il faut réinventer tout ce qu'on a perdu. Les soleils des matins qui berçaient notre enfance. Les fleurs et les berceaux. Le rire et la vertu. Les parfums du jardin. Le rêve et l'innocence. Il faut réinventer le bon Dieu, c'est urgent. Le chemin du bonheur n'est pas une autoroute où l'on se tue le soir en partant le matin sous l'œil désabusé des passants qui s'en foutent. Après-demain, demain, des robots en acier viendront pour célébrer la messe à Notre-Dame. Et nos cerveaux seront classés dans un fichier. Des cartes perforées remplaceront nos âmes. Le pétrole, bientôt, remplacera le sang. Les enfants de demain seront électroniques. Il faut réinventer le bon Dieu. C'est urgent. Et moi, qui n'y crois pas, j'écrirai des cantiques. Bravo.
J'en ai tant raté de je t'aime. J'aurais pu partout envoler. J'étais auprès de la fontaine et n'ai pas ma soif étanchée. À présent, je goûte à la peine d'avoir mes amis mal aimés et mes amours laissés noyer comme on fuit le chant des sirènes. Oh, mes copains, frères que j'aime, oh, mes amis, vous me manquez. Du mal d'amour, je suis en peine, ou même d'un simple baiser. Savais-je que le temps se compte, et qu'on ne reprend plus ses billes quand de la vie les jeux sont faits, et que l'esprit tremble et vacille. Et du soir, à l'aube incertaine, me reviennent de regrets drapés les ombres blêmes de ceux que j'aime, et que pour la vie j'ai manqué. Et par mes nuits de solitude, mon étoile ne veut plus briller. Et je suis en manque d'amour. Et je suis en manque d'aimer. Enfin, tu me viendras avec tes sortilèges et ta beauté nocturne, et ton regard profond. Ton visage me fera revenir en arrière dans le temps où j'avais encore des illusions. Enfin, tu me viendras comme d'un long voyage, et l'aube, en un instant, deviendra crépuscule. Le ciel s'emplira d'anges, d'oreillers et d'orages. Je tomberai de haut. Je ne t'attendais plus. Enfin, tu me viendras. Il faut que tu me viennes pour aliéner mes jours, voler ma liberté. Oh, viens, mon cygne noir, ma fiévreuse sirène. Viens rompre les amarres des amours suicidés. Je te cherche partout, oh mon double sommeil, à travers mes maîtresses, à travers tes amants. Dis, réussirons-nous à nous rejoindre à temps pour retrouver enfin nos émotions premières? Madame, je ne sais que vous dire. J'en suis touché, j'en suis confus. Miroir de vice et de vertu, vous me valez 100 fois et plus. Vous êtes charmante, et j'adore les cris de vos petites morts. Mais tu vous pousses, sinon le diable, à me demander en mariage. Moi, j'ai le fond de l'air voyou. Je suis le chien qui court les rues, ne récoltant que plaies et bosses au hasard des amours sans but. Pour moi, une femme est un fauve. C'est la prison, c'est la Bastille. Elle vous retourne comme une poche, vous met en elle comme sous cloche. C'est l'andille et c'est l'araignée. Félin à fourrure chèvreale, elle a l'aura des voiles lactées. Ses regards d'aiguille font mal. Être voué au drap commun, prisonnier de la tour de charme, même lit du soir au matin, Lucifer d'une unique flamme. Fût donc ma meilleure maîtresse, je rampe à vos pieds comme un chien, je gronde en manque de caresses. Je rage lorsque vous êtes loin, faible, jusqu'à aimer ma plaie, sans trop goûter ce qui m'excite, sinon le doux de l'œil secret qui caresse le doigt unique. Et vos cris, et vos mots rêveurs, et l'écartement en offrande de vos cuisses, où, petit voleur, je fais l'amour en contrebande. Vous êtes une maîtresse rare, mais quelle fade épouse feriez! En monocordie conjugale, en mal de mâle, vite miauleriez, car vous êtes faite pour tromper. Et moi, je suis fait pour voler. Qui vous pousse, sinon le diable, à me demander en mariage.
toutes mes femmes s'en sont allées avec les autres. Et moi, j'ai pris, très contrarié, les femmes des autres. Ce fut tout un chassé-croisé entre nous autres pour arriver à se choisir la femme d'un autre. Comment peut-on s'y retrouver parmi tant d'autres? On est tous là, à divaguer les uns les autres pour arriver à se fixer l'un contre l'autre. On court l'hiver, on court l'été, l'ombre d'une autre. Et soudain, l'un à l'autre liés, on est tout autre. On n'est plus l'un, on n'est plus l'autre, mais autre chose qui appartient à l'un et l'autre et pas aux autres. Depuis, je n'ai plus souvenance de toutes les autres, et je crève quand je pense à toi, toi contre un autre, et faisant ce que l'on se fait à l'un à l'autre. Mais si un jour il t'arrivait d'aimer un autre, c'est sûr qu'alors, oui, j'en mourrais. Comme tant d'autres, j'irai gueuser et désespérer l'ombre d'une autre, jusqu'au jour où je trouverai la femme d'un autre. Si tu me payes un verre, je ne te demanderai pas qui tu es, d'où tu viens, si tu sors de cabane, si ta femme est jolie ou si tu n'en as pas. Si tu traînes tout seul avec un cœur en panne, je ne te dirai rien. Je te contemplerai. Nous dirons quelques mots en gardant nos distances. Nous viderons nos verres et je repartirai avec un peu de toi pour meubler mon silence. Si tu me payes un verre, que j'ai très soif ou pas, je te regarderai comme on regarde un frère. Un peu comme le Christ à son dernier repas. Comme lui, je dirais deux vérités premières. Il faut savoir s'aimer, malgré la gueule qu'on a, et ne jamais juger le bon ni la canaille. Si tu me payes un verre, je ne t'en voudrais pas de n'être rien du tout. Je ne suis rien qui vaille. Ah. Si tu me payes un verre, on ira jusqu'au bout. Tu seras mon ami au moins quelques secondes. Nous referons le monde, oscillant, mais debout. Heureux de découvrir que si la terre est ronde, on est aussi rond qu'elle et qu'on s'en porte bien. Tu cherchais dans la foule une voix qui réponde. Alors paye ton verre et je paierai le mien. Nous serons les cocus les plus heureux du monde. Cela a commencé, cela s'est terminé un matin de printemps, tout gonflé de tendresse. J'ouvris les yeux. Tranquille, tu étais allongé, et le soleil riait, un rayon déployé. Et la maison semblait, par ses poumons de pierre, gonfler ses murs de ciel, de joie et de lumière. Tant de bonheur, chantant à bouche que veux-tu, soudain,
me révéla que je ne t'aimais plus, madame ma moitié. Et j'en fus éperdu. Oui, j'en fus éperdu. Et comprends ma détresse. Perdre en un seul instant moitié de mes richesses, la moitié de mes jours, la moitié de mes nuits, en plus de ma moitié, moi, ta moitié de vie. Bref, c'est pour ne plus faire les choses à demi, car en te désaimant, j'avais perdu l'amour. J'étais cocu, en somme, oui, trompé par la vie. Que ce soir-là, je te fis cornette en retour, madame ma moitié, en contre-mal d'amour. En contre-mal d'amour. Car, je n'ose le dire, j'en avais ras-le-bol. Même pour un empire, je n'aurais pu remplir mon devoir conjugal, tant tu me pompais l'air, l'âme, jusqu'à la moelle, à tel point que la moindre gueuse dans la rue désemparait mon cœur d'un battement de cils, qu'allongé près de toi, si loin, la nuit venue, notre amour se noyait sans que je fasse un signe. Madame ma moitié, qu'était-il advenu? Qu'était-il advenu? Et par quel bout finir ce qui fut le meilleur et qui devient le pire? À coup de croche-cœur ou à coup de bâton, à l'endroit où le bas du dos change de nom. La corde s'est cassée, et l'on n'a qu'une vie en partage. Il nous reste à vivre l'autre partie. À défaut d'être amis, soyons bons ennemis, afin que je vous fasse, en retour de la noce, madame ma moitié, ma demande en divorce. 40 ans. 40 ans. Mais c'est le... Je me suis dit cela, c'était à peine hier. Et voilà qu'aujourd'hui, c'est question de secondes. 40 ans. Pas déjà. Sinon, à quoi ça sert d'avoir eu 18 ans, des cerises à l'oreille et des fleurs aux cheveux, d'avoir tout espéré? L'amour, à lui tout seul, était une merveille. Et puis, le temps passait, dont je n'ai rien gardé. 40 ans. 40 ans. C'est presque ridicule. Je n'ai rien fait du tout, sinon quelques erreurs. Innocent que j'étais, je le vois qui recule. Il a beau s'en aller. Je le connais par cœur. Je le connais déjà depuis 40 années, de face et de profil, en noir et en couleur. Et ses anges gardiens, et ses armes damnées. Je sais ce qui l'enchante et ce qui lui fait peur. « 40 ans. 40 ans. Non, ce n'est pas possible. Pas aujourd'hui, demain. Une semaine ou deux. Hier, on me traitait encore d'enfant terrible. Comment aurais-je fait pour être déjà vieux? 40 ans. Oui, déjà. C'est beaucoup pour mon âge. Pauvre petit jeune homme. On a des cheveux gris. On est un peu morose. On va devenir sage. On n'a pas fait grand-chose et on n'a rien compris. À 40 ans passés, la jeunesse commence. Je vais me répéter ces mots-là tous les jours. Je vais déambuler en pleine adolescence, perdre mes illusions, réinventer l'amour.
40 ans. 40 ans, c'est l'âge du bonheur. Pour l'homme que je suis, c'est l'âge des victoires. Et j'ai tout ce qu'il faut pour faire un beau vainqueur. Mais déjà 40 ans, je n'ose pas y croire. Mon amour, mon amour, mon amour, mon aimé, à l'heure où Paris rêve, à l'heure où Paris dort, à l'heure où le laitier passe annonçant l'aurore, fantôme du bonheur, cesse de me hanter. Nous nous sommes aimés avec tant de tendresse, nous nous sommes quittés avec tant de tristesse. Je ne sais plus pourquoi, je ne sais plus comment, je ne garde qu'en moi la magie de ce temps. Te souviens-tu du jour où je t'ai rencontré? Souviens-toi de l'ivresse et du premier baiser. Te souviens-tu pourquoi? Te souviens-tu comment nous devînmes amis? Nous devînmes amants? Mon amour, mon amour, mon amour, mon aimé, nous étions tour à tour victimes ou meurtriers. Trop s'aimer, c'est un peu comme ne s'aimer pas quand on a peur de perdre ou de faire un faux pas. Je ne crois plus en rien. Que veux-tu que j'espère? J'ai ce que je mérite et je devrais me taire. Oublier le parfum et le chant des chimères, la ronde continue et je ne puis m'y faire. Paris n'est plus Paris. La Seine n'est plus la Seine. Les amours neuves n'ont pas la fraîcheur des anciennes. Je vis, puisqu'il faut vivre, en oubliant le temps où, tout petit poussait, mon chemin était blanc. Allons, mon cœur, allons, c'est un commun problème. Il faut qu'en bien ou mal, l'amour fasse des siennes. Qu'importe si c'est elle ou bien si c'est une autre. À chaque floraison, les amours s'en reviennent dans les rues, en robe de grisette, vont d'étoile en étoile, de comète en comète, volent de ville en ville, en chantant et dansant sur 1000 cerfs-volants de l'amoureux printemps. Mon amour, mon amour, mon amour, mon aimé, à l'heure où Paris rêve, à l'heure où Paris dort, à l'heure où le laitier passe annonçant l'aurore, fantôme du bonheur, cesse de me hanter. Je ne sais pas du tout pourquoi je suis si triste. Et je le suis pourtant ce soir, infiniment. J'ai le cœur en souci. C'est le mal des artistes. Dieu sait quand je dis vrai. Dieu sait pourquoi je mens. Je me suis pris souvent pour le diable en personne. Ou bien pour un Jésus, allez savoir pourquoi. Ce soir, je ne sais plus. Mon désarroi m'étonne. J'aurais mieux fait, je crois, de me prendre pour moi. Au moins, si je savais ce qu'il me reste à faire, ou combien faudra-t-il payer pour le savoir? On croit ce que l'on dit, puis on croit le contraire. Grâce à Dieu, je suis sûr que les corbeaux sont noirs, les hommes maladroits et les femmes volages. Je sais que le temps passe et que l'on n'y peut rien. Depuis fort peu de temps, je sais que j'ai mon âge. Certains écrits de moi sont déjà très anciens.
J'ai beau vivre content, je suis inconsolable. Je crois toujours à tort qu'on ne vieillira pas. Les regrets que j'en ai sont inimaginables. Oh, si je pouvais revenir sur mes pas, nous ne saurons jamais le fin mot de l'histoire. Et nous aurait fallu beaucoup de temps pour ça. Toutes les vérités auxquelles il fallait croire ne seront pas pour nous, ne le regrettons pas. Quelles sont les vérités dont s'abreuvent les hommes? Talisman sans valeur de sorciers fatigués, mensonges maquillés, blasphèmes. Ou c'est tout comme. Vers quel port, à présent, allons-nous naviguer? N'importe où. Mais pourvu que ce soit en arrière, marcher vers un enfant qui me ressemblerait, lui crier « Méfie-toi !» Une vie tout entière ne te rendra jamais le peu que tu valais. Que le temps passe vite. Hier, j'étais encore enfant, le cœur tout neuf comme un printemps, et des rêves dans chaque crique. Que le temps passe vite, et d'avenir, en souvenir, passe l'amour, passe le temps. Le temps l'emporte le vent. Voici venus mes 50 ans. Et je vis encore en dimanche, funambule sur le fil du temps, toujours vieil oiseau sur la branche. Mes amours n'en finissent plus de se traîner de morte en morte. Au long des années disparues, les amoureuses prennent la porte. Parfois, j'en ai le cœur en berne de ma vie déjà desséchée, et de vous, mes amis, qui sont, par les vers, dévorés sur pied. Me voilà enfin arrivé à l'âge qu'on dit de raison. Et la chanson du mal d'aimer entre enfin en douce saison. De l'automne et de ses bonheurs, je vais jouir à la sans façon. Ce sera la bonne moisson, la leçon qui nous vient à l'heure. Autant on l'emporte longtemps, tant vont les morts, tant va le vent. Dans les rues s'en vont vacillant, chargés de souvenirs, les ans. Je serre mon manteau de rêve autour de mes os effrayés. Dans l'ombre fiévreuse des ruelles, tremblent des lueurs d'éternité. Parfois j'en ai le cœur en berne de ma vie déjà desséchée, et de vous, mes amis, qui sont, par les vers, dévorés sur pied. Nous voilà enfin arrivés à l'âge qu'on dit de raison. Et la chanson du mal d'aimer entre enfin en douce saison. Le jour où je n'aurai plus rien à dire au monde, le jour où je n'aurai plus rien à faire ici, je m'en irai chercher les vérités profondes qu'il me faudra payer d'une mort sans merci. Aurais-je assez vécu pour m'en aller tranquille? Mes amis feront-ils quelques pas avec moi? Laisserai-je un soupçon de regret dans ma ville? J'emporterai l'amour que je gardais pour toi. Le jour où je devrais passer d'un monde à l'autre, que ce soit l'heure ou pas, nul n'en aura souci. À peine osera-t-on me reprocher mes fautes. Le jour où je n'aurai plus rien à faire ici, j'emporterai ma peur et mes regrets, sans doute. De ce que j'ai caché, nul ne saura plus rien. Couronné de carton jusqu'au bout de ma route, je m'en irai tout seul. Et ce sera très bien. Arlequin, ton sourire était-il d'artifice? Et ta joyeuse humeur un mensonge absolu?
Il faut que l'homme chante et qu'il se divertisse. Oui, je fus harlequin, mais sans l'avoir voulu. Au fond de mon jardin croît la mélancolie. C'est une fleur superbe et très longue à mourir. Qui cherche à l'arracher doit craindre la folie. Moi, j'allais au jardin la regarder grandir. Le jour où je n'aurai plus rien à dire au monde, le jour où je n'aurai plus rien à faire ici, je m'en irai chercher les vérités profondes qu'il me faudra payer d'une mort sans merci. Aurais-je assez vécu pour m'en aller tranquille? Mes amis feront-ils quelques pas avec moi? Laisserai-je un soupçon de regret dans ma ville? J'emporterai l'amour que je gardais pour toi. Pour vous, oh, ma maîtresse, j'ai fait cette chanson sans souci de syntaxe et du qu'en dira-t-on. Il y a 50 ans que je ne vous ai vu, mais j'y pense souvent, j'en rêve tant et plus. J'aimais le mot toujours, j'aimais le mot jamais, j'aimais le mot amour, j'aimais le mot regret. Vous étiez ma syntaxe et mon vocabulaire, vous, oh, ma dialectique, reine de la grammaire, vous, ma brune maîtresse, tisseuse de dictées, tortionnaire du verbe, ma maîtresse à penser. Placée face à l'estrade, vous, assise au bureau, mon regard éperdu glissait sur les chairs pâles de vos jambes ouvertes. Lové sur mon pupitre, au bois doux comme peau, je ziotais les blancheurs sous la jupe écartée. Vos cuisses me hantaient par les bas noirs cernés. J'aimais les majuscules de vos seins étonnés, aussi les minuscules de vos grains de beauté. Pour vous plaire, j'eusse pu apprendre toute la Bible, et même le bottin, ou grimper jusqu'au ciel. 50 ans ont passé. Qu'il est doux de revoir, par ces cuisses ouvertes, l'enfance retrouvée. À Saint-Germain-des-Prés, par le printemps, je gueuse. Je vais, offrant au vent mon âme galvaudeuse. À Saint-Germain-des-Prés, où ma jeunesse morte, parmi cette jeunesse cherche en vain une porte. À Saint-Germain-des-Prés, vont les filles en fleurs, mêlées aux jeunes gars en bouquets de sourires. Et moi, tout chaviré par leurs voix et leurs rires, regarde conjuguer au présent le bonheur. À Saint-Germain-des-Prés, traîne un peu de mon cœur comme une feuille morte. J'ai froid et j'ai peur. À Saint-Germain-des-Prés, où tous mes vieux printemps font plus noirs les hivers de l'horrible présent. À Saint-Germain-des-Prés, ma jeunesse, ombre morte, ma jeunesse est enfuie, mon destin mal se porte. À Saint-Germain-des-Prés, où de moi je me moque quand le diable m'attire vers des amours de poche. À Saint-Germain-des-Prés, que le printemps parsème de fleurs et de serments, de baisers, de je t'aime. Je traîne sous les arbres aux oreilles de neige, cherchant de la froidure pour y brûler ma fièvre. À Saint-Germain-des-Prés sont mortes mes amours. Et mes lèvres muettes s'accrochent à des lèvres et volent des baisers comme un mendiant du pain, tandis qu'en moi se meurent les feux de la jeunesse. Ne me regardez pas. Je crois que j'ai 100 ans.
Ne me regardez plus, mon visage est un autre. Le temps m'a fait du mal. On a joué perdant. Mon cœur ne saurait plus battre au rythme du vôtre. Je ne veux rien savoir ni de vous, ni des autres. Vous êtes un inconnu que je connais par cœur. L'amour est toujours là, que ce n'est plus le vôtre. Si j'avais su qu'un jour vous me feriez si peur. Les oiseaux d'autrefois sont morts depuis longtemps. Ne me regardez pas. J'ai les yeux pleins de larmes. L'amour m'a fait du mal. En êtes-vous content? Je ne vous aimais pas. J'étais bête à merveille. Et l'amour s'est perdu au rythme de vos pas. Soudain, j'ai comme un air de valse dans l'oreille. Adieu. Ne dites rien. Ne me regardez pas. La vie est ainsi faite, et l'on y peut très peu. Quand on a la jeunesse, on est souvent trop sage. Et lorsqu'on devient fou, voilà qu'on est trop vieux. La vie est ainsi faite. J'ai vécu de mirages. À l'âge où dans les poches c'est plein de courants d'air, c'est fou ce qu'on perd d'heures pour gagner une thune. C'est fou pour un béguin, comme on hurle à la lune. On en crève de vie, on est toute la terre, on dessine le monde à l'encre de l'enfance, on traîne dans les rues sa jeunesse qui danse, on est riche à millions, le cœur plein de printemps. Mais c'est dur d'avoir faim lorsque les autres mangent. Même dans la misère, on a des jours heureux. Même au cœur de l'hiver, on a fleurs en besace. Oh, que tout ce bonheur que tu portes en ton sac me remplit d'espérance à l'heure des adieux. Toi, tu vas faire ta vie. Et moi, je la défais. Je suis couleur de pauvre, couleur feuille d'automne. Toi, tu vas faire l'amour. Cet amour qui t'a fait. Moi, je vais faire le mort. Que le bonheur t'emporte. Je sens qu'il va falloir bientôt changer d'église et changer de bistrot, de femmes et de copains. Tout de suite après boire, aller faire sa valise. Fini le mal de vivre et de gagner son pain. Pourtant, j'ai de la peine à saisir, à comprendre, lorsque tout se défait, l'effet que ça fera. Je sens qu'il va falloir que je m'y laisse prendre. Un grand coup d'épouvante et tout s'engloutira. La vie, c'est merveilleux. Bien sûr, quand c'est vivable. On se nourrit de peu, mais un peu tous les jours. Je voudrais vous offrir un gisant présentable. Je sens qu'il va falloir bientôt changer d'amour, essayer de franchir la muraille du songe, de faire quelques pas tout seul et prudemment, parmi de purs esprits délivrés du mensonge, irréels et présents, comme dans les romans. C'est assez rassurant d'imaginer la suite et de s'y ménager le gîte et le couvert. Un paradis joyeux où l'on prendrait sa cuite sans avoir à payer l'archange qui vous sert. Je sens venir le jour de la nuit qui s'installe. Une superbe nuit sans planète ni rien, où j'irai naviguer, visiter les étoiles et parler de la terre où l'on était si bien. Il se pourrait fort bien que cette nuit, peut-être, je m'écroule au milieu de ma salle de bain. N'allez pas réveiller les flicards ni les prêtres. Un simple coup de fil à 2 ou 3 copains. J'aime qu'on m'aime un peu. Cela n'a rien d'étrange. Grâce à Dieu, quelques-uns le savaient par ici. Avant de m'en aller faire le con chez les anges, dois-je vous dire adieu, au revoir, ou merci.
je vais vers la mort, plus je vais vers la vie. Plus je vais, plus je ris en allant vers la nuit. Sans trop savoir pourquoi, le mal de la jeunesse et la peur de pourrir se diluent en sagesse. Entre le sol, le ciel, sans chercher de dictame, un chemin vous y mène, pavé de bonnets d'âme. Très résigné, on marche sur le fil du présent, fort artistiquement vers le gluant néant. Plus je vais vers la mort, plus je vais, plus je ris. En allant vers la nuit, plus je vais vers la vie. Je ne dirai pas tout. J'aurais passé ma vie à me décortiquer, à me déshabiller, à donner en spectacle à n'importe quel prix ce que j'avais de plus précieux, de plus original, plus vivant que moi-même. Au prix de quels efforts, je ne le dirai pas. Je ne dirai pas tout. On passe au beau milieu de ses contemporains, et la figuration n'est pas intelligente. Ils ont tous un cerveau fendu par le milieu, dont toute une moitié se transforme en silex. Je vais, jour après jour, envers et contre tout, vers mon point de départ. Cercueil aussi tranquille, aussi doux qu'un berceau. Le besoin de parler ne m'a pas réussi. Les hommes sont cruels et crèvent de tendresse. Les femmes sont fidèles aux amours de hasard. Tout le talent du monde est à vendre à bas prix, et qui l'achètera ne saura plus qu'en faire. L'animal a raison, qui s'est tué pour vivre. Les animaux sont purs. Ils n'ont pas inventé la morale au rabais, les forces de police, ni la peur du néant, ni le bon Dieu chez soi, ni l'argent, ni l'envie, ni l'atroce manie de rendre la justice. Les poissons de la mer n'ont pas d'infirmité. Là, chacun se dévore et s'arrache ses tripes. Et le meilleur des mondes est encore celui-là, sans parole perdue, sans effort de cervelle, mensonge cultivé, mis au point sans technique. L'antilope, c'est bien qu'un lion la mangera. Elle reste gracieuse, la savane est superbe, elle y prend son plaisir. Et moi, comme un crapaud, je suis de plus en plus petit, écrasé, aplati, malheureux sous une planche de jardin. Le soleil me fait peur. Vos regards d'imbéciles ont eu raison de moi. Je ne dirai pas tout. J'ai compris trop de choses. Mais de comprendre ou pas, nul n'en devient plus riche. La vie, comme un brasier, finira par gagner, attendu que la cendre est au bout de la route et que tous les squelettes ont l'air d'être parents. Je croyais autrefois à l'âge des étoiles et des sources et du rire et des premiers espoirs. Être né pour tout dire, n'être là que pour ça. Intoxiqué très tôt par le besoin d'écrire, je me suis avancé parmi vous, pas à pas. Et l'on m'a regardé comme un énergumène, comme un polichinelle au sifflet bien coupé, qui savait amuser son monde, à la rigueur, le faire un peu sourire, le faire un peu pleurer. J'aurais pu devenir assez vite un virtuose, mais le goût m'est passé de parler dans le vent. Je ne dirai pas tout. J'ai le sang plein d'alcool, d'un alcool de colère, et je vais achever ma vie dans un bocal comme un poisson chinois. Peut-être un sélacanthe. J'aurai, j'en suis certain, de l'intérêt. Plus tard, vous aurez des machines à faire parler les morts. Je vous raconterai mes crimes et ma légende. Et je vous offrirai des mensonges parfaits que vous mettrez en vers, en musique, en images. Mais vous aurez beau faire, je ne dirai pas tout. Je suis le descendant du vautour et du poulpe. Mes ancêtres autrefois survolaient vos jardins et sillonnaient vos mers. Je ne dirai pas tout. Tant de peines perdues. On peut avoir à 18 ans l'impérieux besoin d'aller prêcher dans le désert,
devant un auditoire de fantômes illettrés, de beaux analphabètes ou de milliardaires courtois, ni plus ni moins idiot qu'un ouvrier d'usine. Mais là, je m'ai passé des sermons de ce genre. Je ne dirai pas tout. Or, tout me reste à dire. Et mon hommage personnel aux deux poètes, je leur ai consacré plusieurs poèmes, dont deux figurent dans mon recueil « Né de tombeaux inconnus », qui peut être réclamé d'ailleurs éventuellement à la caisse, mais ce n'est pas une obligation. Tout d'abord le poème en hommage à Mouloudji, « Les amours disparus ». Où sont mes amours de jeunesse? Je n'arrivais pas à vieillir, mais vient le temps de la détresse, du lit trop grand, du souvenir. Où sont mes beautés disparues qui m'ont laissé le cœur meurtri? Dites, qu'êtes-vous devenu? Le teint fané, le corps flétri? On se trouve frileux soir d'automne, place au Vendôme, d'argent léger, dans l'alignement monotone des bijoutiers. Rien à manger. Plus tard, peut-être, un café crème, où mes pas voudront me porter au vent du petit matin blême, quand le passé vient me hanter. Il me faut regagner la Seine et m'éloigner des beaux quartiers. Le gris convient mieux à ma peine que le regard des gens altiers. Et mon hommage à Bernard Dimet. Salut Bernard. Nouveau François Villon, mais pas du tour de taille. Toi, ta cour des miracles, il fallait la gravir, car c'était rue Lepic que tu livrais bataille, le cheveu et la barbe et le verbe à ravir. Si je t'avais connu, j'aurais aimé t'entendre quand tu refaisais le monde accoudé au comptoir. Toi, le marchand de rêves, t'en avais à revendre, et on aurait fini la gueule sur le trottoir. Si je t'avais fréquenté, j'aurais pas tenu la route. Ou alors, il m'aurait fallu les cours du soir. J'ai pu finir dans la peau d'une vieille croûte. Qui sait? Pourquoi pas? Tant qu'il y a de la mort, il y a de l'espoir. T'étais pas un nanar de salon où l'on cause, t'avais pas de chemise rouge griffée par Saint-Laurent. Mais toi, quand tu l'ouvrais, ça voulait dire quelque chose. Pas de phrase d'un télo, de cauchemar récurrent. Faut dire que tes copains, c'était pas fréquentable. C'était ni Monterland, ni le François Mauriac. C'était des tas de sagouins qui roulaient sous la table, mais qui se baladaient pas souvent en Cadillac. C'était pas le Claudel, un coincé de la quéquette, dont la prose et les vers vous donnaient le tournis. C'était pas le Cocteau, un fanat de la jaquette, qui voulait être un mec et s'en est jamais remis. Mais des enfants de Rudebeuf, qui traînaient dans les rades. Sandra et Mouloudji, c'était de vrais bragards que ne rebutaient pas les bistrots les plus crades. Macorlan et Carco étaient de rudes gaillards. S'ils voyaient d'aventure un paumé qui s'écroule, ça allait pas chez les flics qui gueulaient comme des perdus. Ils s'évanouissaient pas au premier sang qui coule. Ils en avaient vu d'autres dans bien des coups tordus. Un coup de surin qui traîne, c'est prévu dans le programme. Ah, quand on en distribue, il faut aussi en recevoir. Et s'il est bien placé, plus d'encéphalogramme. Chacun aura son tour, et t'aurais dû le prévoir. Nous as-tu donc quitté par manque de savoir-vivre? Bernard, au cœur trop grand, au rire large et fort. Ce soir, je pense à toi. Et déjà, je suis ivre. Mais dans cet état-là, pour moi, tu n'es pas mort. Les amis te regrettent et tu manques aux frangines. Si les anciens sont morts, les autres se souviennent. Je relis tes poèmes, gorgés jusqu'aux narines. Et je trinque avec toi aux amours qui reviennent.
devant votre générosité, j'ai envie de dire merci pour eux, parce que leurs poèmes ont été trop longtemps occultés. Il a fallu très longtemps pour retrouver les poèmes de Bernard Dimet. Et quant à ceux de Mouloudji, ils étaient quasiment introuvables. Je ne sais pas s'ils ont été réédités récemment, mais en tout cas, moi, je les avais trouvés dans une édition qui date de plus de 30 ans. Et ils étaient introuvables depuis longtemps. Voilà. Alors, je vais rendre évidemment les clés à notre amie Marielle pour qu'elle puisse fermer le lieu. Et je vous remercie d'avoir été là. J'en parlais à Marielle tout à l'heure en coulisses. Quand on a 18 ou 20 ans et qu'on débute, on a le trac des débutants comme un jeune chiot qu'on jette dans l'eau et qui se débat comme ça. Donc, mais quand on avance en âge et qu'on a comme moi plus de 54 ans d'exercice de la profession, on a un peu le sens du ridicule, et on se dit mais qu'est-ce qu'on fout là? Enfin, je veux dire que on a beaucoup plus peur parce qu'on est beaucoup plus conscient de ce qu'on fait et de l'insolite d'une situation. Pourquoi des gens sont-ils dans la salle? Pourquoi des gens sont-ils sur scène? Et monopolisent-ils l'attention? Ça, c'est une chose que je n'arriverai jamais à expliquer. Mais en tout cas, je suis très content que vous ayez été là ce soir pour regarder ce qui s'est passé sur le plateau et pour entendre ces poètes. Merci.